ni'omasi'ö ba Yesu Keriso, da basa daroma li Lowalangi khöda si tobali renungada, nisura moroi ba zura Halöŵö Zinenge faza 26 ayati 10. Tödö lasato wohowuhowu Lowalangi khöda, no ifahowu'ö nahia andre untuk tobali nahia ba wanunö Lowalangi. Walaupun di sana sini banyak tantangan, tapi faora. Menurut tödö hari Pentakosta, dan kebetulan tanggal 5 Fawasi'önö göi, menurut tödö atau 17 fakhö no berdiri gereja Kota Batu di kota. Fefu da'ö ama ina itu adalah reformasi Lowalangi. Dan saya secara pribadi bersyukur ndra'odo bahwa tola bertahan. Irugi da'e lö hadöi si tobali nifadöni sabölö-bölö. Memang pernah terlepas ita so, ma'ifu fao dödö, fekökö dödö, fönu, ba lala halöŵö. Tetapi lö tobali terpecah. Kita bandingkan dengan gereja-gereja khöda ba GPI atau ba dödö Lowalangi na tola melalui gereja na tola aboto ba dödö niha Lowalangi. Moroi ba da'ö ya ira talifusö, moroi da'ö sambua daroma li Lowalangi sinangea ifa'ema khöda ba zi ma'ökhö. Da'a sa'ae lö asing ita untuk abölö manofu ita. Hadia börö no asese tarongo daroma li Lowalangi andre, ya'ia da'ö komunikasi. Huhuo Zo'aya ita Yesu Keriso dengan Faulo. Heza so huhuora andre ira talifusö ba gangilata. Itunjukkan, iandalkan kekuatannya. Tetapi di dalam perjalanannya ya ira talifusö, falukha ia sambua wa'abölö Lowalangi. Me möi ia ba Damaseko, fatonö nasa irugi hadia ia tujuannia ba wamunu sanuno Yesu. Ba itohugö wanuma'ö, "Faoso, zizio, andrö woroma'ö ndra'o khöu ba wangonogöigö ya'ugö enoni ba samaduhu'ö ni'ila höröu awö ni'oroma'ögu khöu dania tasuno ia." Haleluya. Haleluya. saohagölö Yesus. Haleluya. Amin. Haleluya. Haleluya. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Mafahöna khöra Geheha Ni'amoni'ö, ba labörötaigö lalau nibö'ö si mane nibe'e Geheha khöra fanötöi. Ba so zi fatelu gana ba Yeruzalema, niha Yehuda, niha sangata'ufi Lowalangi, soroi fefu soi ba gulidanö. Ba me so zi höngö andrö, ba aekhu niha sato ba tobali dödöra, me larongo wehedera ba li khöra dozi ira. Ba tobali dödöra dozi ira, ahöli-höli dödöra ba lamane, "Hiza, tenga banua Galilea ira dozi si hede andrö? Ba hewisa wa tarongo lida dozi ita, li ba danöda, ba zi tumbu ita? Ya'ita dawa Beretia, ba dawa Media, ba dawa Gelama." Hari ulang tahun satu masa mungkin no lasiapkan kue ulang tahun. Haleluya. Haleluya. Nah, memang salah mengapa mi bolok demi. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, pertama ta'awali ba gereja. Ma'ökhö da'a 5 mbaŵa si 6 tahun 2022, itu hari ulang tahun, berarti na tangeraigö ya'ami ira talifusögu 17 fakhe, na so ndraono si tumbu ba ginötö da'ö, no sa'ae kelas 2 SMA. Berarti no mulai dewasa. Ketika hari ulang tahun ma'ökhö da'a ya'ami ira talifusögu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, pasti ta'angeraigö ketika ta'awali gereja da'e mege, irugi ma'ökhö da'a, artinya böi hanya merayakan ita, tacoba ba wa'aurida ketika awal tabentuk gereja da'e irugi ma'ökhö da'a, hewisa göi perkembangan dan pertumbuhan wamatida zamösana. Itu sangat penting ya'ami ira talifusögu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Hewisa göi wamati niha si so bakha ba gereja. Sonönö atau sawuwu, atau si menetap, tapi mungkin beda-beda ya'ami ira talifusögu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Dan itu satu hal yang perlu tarenungkan ba zi ma'ökhö andrö dalam hal perayaan ulang tahun Gereja Pentakosta Indonesia Jemaat Toraja Kota. Tahun 5 mbaŵa si 6 tahun 2005. Efa-efa zumuru. Dan rugi ya'ami ira talifusögu lö si tumbu me luo da'ö. Padahal na so me luo da'ö ya'ami ira talifusögu si tumbu, ya, no baga ma'ökhö da'a andre sekaligus perayaan ulang tahun. Da ita mangandrö, si manö wangandröda, terus siawai na Golgata, pokoknya kita berdoa. Tobali fanehaogö wa'aurinia, tobali fanehaogö gera'era dödöra So'aya. Saohagölö Ama, haleluya. Fao göi da'e enoni samigu So'aya, si möi folohe So'aya Lowalangi, roti andre awö agu, me ha ya'ira ene, ha sama'ema ira So'aya. Hadia dödöma Ama, wa föna ndra'ugö ba wangai halöŵö So'aya, ba furi so ndra'aga Ama. Saohagölö Ama, haleluya. Saohagölö Ama. Si manö ni'andröma tanö fönamö, da ma'andrö saohagölö. Haleluya. Amin. Tanga kabölö zolohe roti, ba tanga kabera zolohe anggur. Si lö anggur ba dania, ba böi si i'oguna'ö roti. Na lö anggur ba dangania, böi i'oguna'ö roti. Ya'odo sa, ba no khö Zo'aya utema nifa'emagu khömi göi. So'aya ya'ita Yesu me bongi andrö me te'ambö linia. Ihalö roti, ba i'omasi gölö Lowalangi, ba iboboto roti ba imane, "Botogu da'e salahimi, mitörö-törö tödömi ndra'o ba zi mane." Si manö göi maku me no aefa manga ira ba imane, "Amabu li si bohou maku andre ba ndrogu, gofu ame'u gami badu da'e, ba mitörö-törö tödömi ndra'odo. Hame'u gami roti andrö sa, ba hame'u gami badu nösi maku andrö, ba mi'ombakha'ö wa'amate Zo'aya irugi so Ia." Ya'odo sa, ba no khö Zo'aya utema nifa'emagu khömi göi. So'aya ya'ita Yesu me bongi andrö me te'ambö linia. Ihalö roti, ba i'omasi gölö Lowalangi, ba iboboto roti ba imane, "Botogu da'e salahimi, mitörö-törö tödömi ndra'o ba zi mane." Si manö göi maku me no aefa manga ira ba imane, "Amabu li si bohou maku andre ba ndrogu, gofu ame'u gami badu da'e, ba mitörö-törö tödömi ndra'odo." Da taonogö dödöda. Ya'odo sa, ba no khö Zo'aya utema nifa'emagu khömi göi. So'aya ya'ita Yesu me bongi andrö me te'ambö linia. Ihalö roti, ba i'omasi gölö Lowalangi, ba iboboto roti ba imane, Botogu da'e salahimi, mitörö-törö tödömi ndra'o ba zi mane ta'oguna'ö roti. Si manö göi mako me no aefa manga ira ba imane, "Amagu, lali si bohou mako andre ba ndrogu, gofu me uga mibadu da'e, ba mitörö-törö tödömi ndra'odo, ta'oguna'ö anggur." Ba me uga mi'a roti andrö sa, ba me uga mibadu nösi mako andrö, ba mi'ombakha'ö wa'amate Zo'aya, irugi so Ia. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, saohagölö So'aya wa'ebua dödö. Wa'omasi andrö si lö sura-sura So'aya. Gereja Pentakosta Indonesia, Jemaat Wahid Kota ke-17 tahun. Hari ulang tahun wanita ini hau ada ni'amoni'ö. Marcelita.